Good morning mga amigo. It's breakfast time. So we have coffee and bread with cheese whiz. No rice muna mga amigo. So yesterday, di ba naglaha kita isda. So sa caption is ano ta na mong ginalaha man amigo. So abo may nag-comment nga escabeche daw. May nag-comment nga sarsyado. May nag-comment nga cardillo. Okay. So nung pinagkaiba tatlo. So unang sa escabeche. Ay escabeche, although pareho sa tanan nga may tomatoes or tomato sauce, kakaiba gid ang escabeche because may mga carrots, may luya. Okay. So set aside nato ni Mao. Now ang sa daywa. Sa sarsyado, ag cardillo. So, actually kabii ko lang ani man aside niya because of nung Larry Valentin. Okay. So, ang pinagkaiba ng dalawa is yung egg. Pag naglaha ka galit man na dadto, pag nambal nga sarsyado, it's more on tomatoes imaw. Okay? Fish, tomatoes, yan, onions, garlic, pepper. While cardillo, all those same ingredients imaw, ang pinagkaiba is may egg. So, pag manatad to imong laha, gamit ikaw ng tomatoes man, onions, garlic, fish. Pag binutangan mo it ng egg, then it is already called cardillo. Pero kuha nimo gimbutangan it egg, only tomatoes, a lot of tomatoes, so that is sarsyado. So you see the difference now mga amigo? And thank you nung Larry D. Juan Valentin for the enlightenment. Good job. Thank you everyone.